África, muitos anos atrás. Boas pessoal, seja tudo bem-vindo na canal África muitos anos atrás. Se o é novo para linda, convidou a subscreve na canal e deixa o like para fortalecer nosso conteúdo ali na YouTube. Bom pessoal, hoje o vídeo está a ser bem interessante mesmo, para modi hoje nós sabemos aborda um tema um bocado polêmico, pois cabo-verdianos desde há muitos tempos têm estado a questiona acerca desse assunto e principalmente nos últimos dias, né, que dias assim, já tem uns semanas e tal, com que, por exemplo, se a maioria de pessoas sabe, a polícia então acaba para atingir um cabo-verdiano de forma fatal. Então, nesse sentido, bem tinha pergunta no ar. Sim, pessoal, bem tinha perguntas no ar e de que as perguntas, aliás, entre que as perguntas, por exemplo, está aquela pergunta que está a falar o seguinte: para modo que nos hino é cantado na língua portuguesa, para modo que nos hino nacional que tem que ser cantado na língua crioula, que é língua materna de Cabo Verde. Então, pessoal, acho que aquele vídeo está ser bem, bem interessante. Para nós que é contra isso de hino de Cabo Verde tá ser cantado no português, comenta, deixa a indignação, comenta, coisa que pode fazer para morrer. Até mim também tá achando um vergonha no hino tá ser cantado na língua portuguesa. Acho uma vez que nós é um país independente, não temos língua materna, hino é algo que te representa, né? Uma nação é algo mesmo que, pronto, que tinha que ser cantado na língua inglesa ou na língua francesa, holandesa e nem muito menos a português, que praticamente colonizando, né? Então, acaba para dar ainda mais ego, canta no hino na português. Não devia, era cantava no hino na crioulo, não devia reestruturar nossa, pronto, um som sobre hino e tenta pelo menos fazer uma coisa dignificante, né, para nossa terra. É sabe mesmo canta no hino na crioulo. Mas tem muitas outras partes que não pode abordar, que pronto, é uma dúvida que me tem na cabeça, acaba para ali, simplesmente tenho a humilde opinião e está ali que é para não falar, né? Que é para não pôr coisas em dia. Tem uns questões que nunca tenho que ter deixado de fora, que tá fala, por exemplo, sobre nossa, pronto, não sei cabo-verdiano, mas não sabe sempre, mas tem aquela designação de Sampajuro Cubadiu e verdadeiramente tem teu patrícios de nós que tá falando, claro, nunca tem entendido nada que Sampajuro tá falando, assim como tem Sampajuro, nunca tem entendido nada que Badiu tá falando. Ou seja, dentro de nossa terra não tem praticamente duas línguas que é diferente, mas sotaque, digamos, diferente. É tipo em Portugal, na Lisboa, os lisboetas, né? Eles têm um sotaque diferente de pessoas de norte, assim como pessoas de norte, tanto como lisboeta, tem um sotaque diferente com pessoas que vivem, por exemplo, nas ilhas de Madeira e Açores. Na nossa terra também, que é diferente, não tem aquela diferença de Sampajuro Cubadiu. Então, pessoal, o que não pode acabar de falar assim, não acha também aquele fator lá por influencia? Será que se cantar o hino na, e crioulo de Badiu, será que Sampajuros de nosso cabo-verdiano, né? Nunca gosto mesmo de ficar a falar Sampajuro, Cubadiu, mas é algo interessante que tem que tá identifica ali, sim, que pronto, tá acaba para ser também algumas coisas que pode ser polêmica ou que te justifica no hino que ser cantado na crioulo. Mas não chama aquele que é o facto principal, mas mesmo assim não tá acaba para a borda, para morrer na minha cabeça, na minha humilde opinião, não tá chama também é um ponto interessante de aborda. Ou seja, continuando, se no hino é cantado na e crioulo de Badiu, será que Sampajuro fica contente com isso? Se hino crioulo, aliás, hino de Cabo Verde é cantado na crioulo de Sampaiuros, será que nos Badiu nunca fica contente? Aí está algumas perguntas que pronto também pode gerar polêmica, mas mesmo assim a mim nta continua ta defende ma nos hino tem que ta ser cantado na crioulo, independentemente de, de forma que é cantado ou, ou na língua de, de de Badiu, na língua de Sampajuru, tudo é crioulo, só sotaque que é diferente. É importante realçar, assim, para quem é que é amante de futebol, para quem é que está seguindo futebol, é só por exemplo, hinos de, de Champions League, é, é tipo, pronto, tem partes que é na inglesa, tem partes que é na, que é na e francês e em outras línguas também. Então, que tal também hino de nossa terra? Um parte, por exemplo, escrito na crioulos de Badiu e aquela outra parte, por exemplo, escrito na crioulo de Sampajur. Nunca estou a nada de mal nisso. O tudo de mal nisso é nos hinos ser escrito na português. Pronto, pessoal, o vídeo é aquele, não acha mata tem mesmo teu interação para morrer que assumir, tem vários e vários tipos de pessoas uh, nosso crioulo que praticamente cada concorda uh, com o hino de Cabo Verde ser cantado na português. Comenta lá se você concorda comigo, para morrer mim que concorda o hino de nossa terra ser cantado na português. África, muitos anos atrás.